She has played a role of a father, of a friend, of a best friend, and, like, as a mother too. Ni, like, no e-impress mi waa yɛ, 'cause jeee mami fɛɛ ni baanyɛ efee nii ni efee. Eŋɔɔ minaa akɛ ni mimami hiɛ hɔ, eyajie mi, efɔ mi kɛba je lɛ mli, ekwɛ nɔ, etsɔse mi yɛ nibii pii amli. Nɔ ni mimami fee ha mi ni miyɛ kpaa nɔ ji efɔ mi kɛba je lɛ mli. Okay. Ni eha ni mibale mɛi pii, mibale nibii pii. Eha ni mibale je lɛ mli. Ŋmɛnɛ Mother's Day, mɛni obaakɛɛ omami? Mɛni obaakɛɛ omami? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Okay. Kɛɛmɔ. Osumɔɔ waa. Osumɔɔ bo waa, momo. Kɛ omami miikwɛ wɔ bianɛ nɔŋŋ, mɛni obaakɛɛ lɛ? Kɛ mami miikwɛ mi, mikɛɛ Happy Mother's Day. God bless you. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Kɛ kwɛmɔ ni okwɛ mi, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofee ha mi. I love you, mommy. Oh, mommy, we love you so much. Wɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ ona deŋgbele ni okɛ wɔ gba sane. Nyɛfɛɛ nyɛwo nyɛyiwaladɔŋŋ. Mɛni ji ogbɛi? Atsɛɔ mi Naa Ayele. Naa Ayele. Oh, Ayele gbɛi nɛɛ lɛ, maŋ Brown gbɛi ni ekɔ kɛŋmɛ nɔ ee. Ekɛɛ atsɛɔ lɛ Naa Ayele ni ji Ga gbɛi ni ŋɔɔ enaa. Aleenɔ, nɛgbɛ oyɔɔ, mɛni otsuɔ? Miyɛ Chorkor Alomo Junction. Okay. Ni decorator ji mi. Okay. Miyɛ into event. Okay. Fine. Oh, kɛ mɔ ko, okɛɛ decorator, kɛ mɔ ko miikɔ wɛ nu shishi, mɛni pɔtɛɛ obaanyɛ ojale mi fioo? Tamɔ party, wedding, decoration, funeral, kɛ like nibii, into bouquets, money bouquet, flower bouquets, stuff. Yeah. Kɛ mɔ ko miitao bo yɛ social media nɔ, obaanyɛ okɛɛ mi? Social media, atsɛɔ mi Naa Lisa. Naa Lisa. Yeah, TikTok, Instagram, Naa Lisa, Facebook, Naa Lisa. Okay. Ehewɔ ŋmɛnɛ, nyɛ gbi ni ji Mother's Day, bɔ ni mishi. Ahɛɛ, miitao mabi bo. Aleenɔ, o-wish omami Mother's Day moŋ? Yeah, mi-wish lɛ Mother's Day lɛ gbɛ. Ni nyɛ lɛ hu, like, misɔle waa before dani Mother's Day po shɛ. Ehewɔ, loko ni tamɔ, miitao ni misumɔ naa ni eba mli, ni lɛ hu emli eshɛ. Mina akɛ osumɔɔ omami waa. Waa, waa diɛŋtsɛ. Kɛɛmɔ mi, mɛni ŋaawoo ko omami kɛha bo ni obaakɛɛ akɛ ŋaawoo nɛɛ ewa bo waa kɛjɛ ogbekɛbiiashi kɛbata he ni oshɛ nɛɛ? Mikafee naanyo gbonyo, like, kɛ mifee loko lɛ, mikwɛ he ni mijɛ. Okay. Yes, no, e-keep mi up to now. Ni frankly speaking lɛ hu, mibɛ naanyomɛi, minyɛmimɛi nɔŋŋ ji naanyomɛi. Tamɔ minu ba ni wɔta shi, miwekumɛi nɔŋŋ ji naanyomɛi. And that thing has really helped me since childhood up to now. Obaanyɛ okɛɛ mi nɔ ko ni omami efee waa ni, like, ni e-touch onɔ waa? Like, we had an incident when we were kids. Okay. Ni our daddy wasn't there. Now, since then, I was at the age of 6 years. Since then, she has played a role of a father, of a friend, of a best friend, and, like, as a mother too. Ni, like, no e-impress mi waa yɛ, 'cause jeee mami fɛɛ ni baanyɛ efee nii ni efee. Ofainɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ yɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Hannah. Hannah. Ofainɛ. Okay, Hannah, mɛni otsuɔ, ni nɛgbɛ oyɔɔ? Ofainɛ, beautician ji mi. Okay. Miyɛ Chorkor Tea Garden. Kɛ okɛɛ beautician, ekolɛ mɔ ko ni kɔ ele, enu shishi, mɛni kɛ mɛni ni? Ofainɛ, mifeɔ pedicure, mifeɔ nails, okay, mifeɔ makeup. Okay. Ehewɔ kɛ mɔ ko miitao bo, nɛgbɛ mɔ baana bo yɛ? Oh, ofainɛ, miyɛ Tea Garden. Okay. No, Chorkor Tea Garden. Okay, oyɛ social media, obaasumɔ ni okɛ ogbɛi awo jɛi aloo nɔ ko bɛ? Aloo Facebook, Instagram, like, nibii, TikTok. Ofainɛ, bianɛ mibɛ eko. Bɛ eko. Ofainɛ. Ofainɛ, mawo ŋaa akɛ obɔ mɔdɛŋ ni ofee eko. Because bianɛ, kɛ obɛ social media, efee tamɔ too nii ni damɔ duŋ mli, mɔ ko enaaa bo. Bɔ ni mishi. Ehewɔ kɛ mɔ ko miikwɛ baaba. Ŋmɛnɛ akɛɛ nyɛ awo gbi ni ji Mother's Day. Ani o-wish omami Mother's Day? Ofainɛ, leebi lɛ mitswa lɛ ba, enii ni shɛ nɔ akɛ ebɛ jɛmɛ. But mishi misɛɛ miha minyɛmi yoo akɛ kɛ anytime ni mami baaba, miitao ni mikɛ lɛ awie. Kɛ mabi, nɛgbɛ lɛ kɛ omami yɔɔ? Mimami yɛ Volta. Yɛ Volta. Ah, okay, bɛ, egbɛ jɛkɛ. Mɛni ji nɔ ko ni omami efee eha bo ni ekã otsui nɔ waa ni blɔfo baakɛɛ obaa cherish for the rest of your life? Okay. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ obi mi nɛkɛ sane nɛɛ. Eŋɔɔ minaa akɛ ni mimami hiɛ hɔ, eyajie mi, efɔ mi kɛba je lɛ mli, ekwɛ nɔ, etsɔse mi yɛ nibii pii amli. Hewɔ mada mami shi akɛ bɔ ni etsɔse mi, ehaaa ni matsɔ gbɛ ko ni ehiii nɔ. Hewɔ no eha ni mikɛsumɔɔ mami. Hewɔ no eha ni madu. Hey, aye, esa ni maba shi, because bianɛ mitsɔ gbekɛ hewɔ. Adaŋgba, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ngobet. Okay? Wiemɔ waa. Ngobet Klote. Klote. Okay, te atsɛɔ mami tɛŋŋ? Te atsɛɔ mami tɛŋŋ? Priscilla Lartey. Okay. Ŋmɛnɛ Mother's Day, mɛni obaakɛɛ omami? Mɛni obaakɛɛ omami? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Okay, ni kɛɛmɔ mami akɛ mami, ofainɛ, I love you. Misumɔɔ bo waa, kɛɛmɔ miikwɛ. Kɛɛmɔ. Misumɔɔ waa. Osumɔɔ bo waa, momo. Obɔ mɔdɛŋ. Atsɛɔ mi Gift Saki. Nɛgbɛ oyɔɔ, mɛni ofeɔ? Miyɛ Mamprobi, Kakalika Junction. Miyɔɔ Kpotolo. Kpotolo. Obɛ kɛ ŋgbɛnɛ obaakɛɛ mi eko ni asaa ni makwɛ. Ofainɛ. Okay. Hewɔ kɛ mɔ ko miitao pii lɛ, ofainɛ ofeɔ hewalɛ, ofeɔ party kɛ nakai nibii lɛ? Ofainɛ, wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ, wɔfeɔ order. Hewɔ kɛ ofee ready, obaanyɛ oba. Hewɔ kɛ mɔ ko miitao bo, nɛgbɛ mɔ baana bo yɛ, Facebook aloo Instagram aloo okɛ onumber baaŋmɛ jɛmɛ aloo nɔ ko? Mikɛ number baaha nyɛ kɛ nyɛfee ready. Obaanyɛ otsɛ, ale nɔ, ekolɛ mɔ ko ni miikwɛ wɔ baasumɔ ni e-contact bo ni ofee eko hewalɛ, obaasumɔ ni okɛ onumber aŋma agbo naa. Ofainɛ. Okay, tsɛ onumber. 0531981396. Hewɔ kɛ etswa, mɛni ji gbɛi ni yɔɔ nɔ aloo mɛni ekɛɛ? Gift Saki ni ji gbɛi ni yɔɔ nɔ. Okay. Bɛ ŋmɛnɛ efee Nyɛ Awo gbi ni akɛɛ Mother's Day. Ale nɔ, o-wish omami Mother's Day ŋmɛnɛ? Ofainɛ, mi-wish lɛ. Okay. Obaanyɛ okɛɛ wɔ nɔ kome ni omami efee eha bo ni ohiɛ kpaaa nɔ? Nɔ ni mami fee eha mi ni mihiɛ kpaaa nɔ ji efɔ mi kɛba je lɛ mli. Okay. Ni eha ni mibale mɛi pii, mibale nibii pii. Eha ni mibale je lɛ mli, mibale Nyɔŋmɔ. Hewɔ miida lɛ shi babaoo. Kɛjɛ lɛ kulɛ, mibɛ je lɛ mli. Kɛjɛ lɛ kulɛ, mileee mɛi pii. Hewɔ miida lɛ shi akɛ efɔ mi kɛba je lɛ mli. Mɛni ŋaawoo ko omami kɛha bo ni obaakɛɛ akɛ nakai ŋaawoo lɛ ewa bo waa yɛ owala shihilɛ? Ŋaawoo ni mami kɛha mi ji mibu onukpa, kɛ onukpa wie lɛ mikawie. Kɛ mifee nɔ ko ni ehiii ni a-correct mi lɛ, mibu onukpa toi. Hewɔ no ji ŋaawoo ni ekɛha mi ni ewa mi waa yɛ miwala shihilɛ. Okay, ole nɔ ko. Wɔbaaha bo gbɛnaa, wɔbaaha bo nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ ni otswa omami, ni okɛɛ lɛ akɛ o-wish lɛ Mother's Day, Happy Mother's Day. Ni okɛɛ lɛ otsui naa sane, ni okɛɛ lɛ akɛ osumɔɔ lɛ. Sometimes ona opportunity wɔbaakɛɛ wɔmamimɛi akɛ wɔsumɔɔ bo, nɔ ni ofee ha mi nɛkɛ. Hewɔ nɛkɛ kpalama nɛɛ nɔ wɔbaaha bo opportunity ni okɔ phone nɛɛ ni otswa omami ni o-wish lɛ. Onu. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Lero. Okay? Lero. Te atsɛɔ omami tɛŋŋ? Sister Mary. Sister Mary. But omami ni, because mi mami atsɛɔ lɛ Sister Mary. Ehiɛ ŋgbo fioo, mɛi hiɛ shi. Mɛni, ŋmɛnɛ Mother's Day, mɛni otaoɔ okɛɛ omami? Mami, wish happy Mother's Day. Mɛni ka otsui nɔ ni obaakɛɛ lɛ waa ni okɛɛ lɛ akɛ osumɔɔ lɛ, mɛni obaakɛɛ lɛ? Misumɔɔ mi sane. Osumɔɔ sane. Mɛni efee aha bo ni eha ni omii eshɛ ohe waa akɛ omami? Ni atade aha mi dã. Eha bo atade dã, ɛhɛɛ. Eha ekɛ bo yaa school, ona. Eha bo niyenii oyeɔ kɛ nibii. Kɛ blonya shɛ oyeɔ niyenii fine fine, ona. Ofainɛ. Okay. Okɛ omami miikwɛ bo lɛ, mɛni obaakɛɛ lɛ? Makɛɛ lɛ, thank you. Thank you. Mo, oh, oblanuu lɛ bɔ mɔdɛŋ. Esa ni ma-reduce height lɛ. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ, atsɛɔ mi Nii Ayi, bo hu te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Brother, mi Nii Klɔte Klɔte. Nii Klɔte Klɔte. Klɔte bii amɛhe wa. Ona, te atsɛɔ omami tɛŋŋ? Priscilla Lartey Lartey. Ŋmɛnɛ Mother's Day, mɛni obaakɛɛ omami? Happy Mother's Day. Mɛni omami efee aha bo ni eha ni oŋɔɔ naa waa? Kɛ fɛɛ kɛ miya school kɛ nibii, eha mi shika kɛ nibii. Hewɔ shika agbo enyiɛ eha bo dã? Pii. Pii. Obaanyɛ otsɛ shika agbo ko ni eha bo ni omii shɛ ohe waa ni onya? Enyiɛ eha bo? 50 Ghana. Eha bo 50 Ghana. Mɛni okɛfee? Mikɛye mida. Okɛye oda. Okɛtsu susu ni okɛhe blonya atade. Fine, dabi. Hewɔ kɛ omami miikwɛ bo lɛ, mɛni obaasumɔ ni okɛɛ omami? Thank you. Obaakɛɛ lɛ thank you, ona. Okay, bɛ nyɛ awo bo oyiwaladɔŋŋ, onu, thank you. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ona sane, okɛ wɔ gba sane, onu. Amen. Amen. Jeee mami fɛɛ ni baanyɛ play such role yɛ wɔ life mli. Ole, wɔbaaha bo hegbɛ ni otsɔ nɛkɛ kpalama nɛɛ nɔ ni okɛɛ omami otsui naa wiemɔ. Hewɔ ole nɔ ko. Mile akɛ omami yɛ around ekolɛ ekwɛ wɔ. But masumɔ ni okɔ phone nɛɛ, ni otswa lɛ phone nɔ ni ewo nɔ, ni okɛɛ lɛ nɔ ko ni wɔ fɛɛ wɔbo toi. Onu. Mɛni ji ŋaawoo ko ni omami kɛha bo ni obaakɛɛ akɛ ewa bo yɛ owala shihilɛ mli? Advice ko ni, like, o hold on to ni ŋmɛnɛ ewa bo yɛ nibii pii amli. Okay. Ofainɛ, nɔ ni mawie ji, advice ni mami kɛha mi ji, kɛ obaafee nɔ ko lɛ, kwɛmɔ he ni ojɛ dani obaafee nɔ ko. Hewɔ ewa mi waa. Kɛ mafee nɔ ko lɛ, mijwɛŋ akɛ, mimami kɛɛ mi nɔ ko lɛ. Hewɔ kɛ mihiɛ hiɛmɔ ko ni ehiɛ, mikaiɔ nɔ ni mami kɛɛ mi akɛ, kwɛmɔ he ni ojɛ. Wow. Hewɔ ewa mi waa. Hewɔ no keep bo in check ni eha ni ofeɔ nɔ jɛmɛ. Ole, wɔbaaha bo gbɛnaa nɛɛ ni okɔ phone ni otswa omami ni okɛɛ lɛ ŋɔɔmɔ wiemɔ ko, ni oda lɛ shi, ni okɛɛ lɛ akɛ osumɔɔ lɛ. Ona akɛ wɔnaaa lɛ kɛ gbɛnaa ni wɔbaanyɛ wɔdamɔ omami hiɛ ni okɛɛ akɛ, "Oma, oh, I love you so much, I cherish you." Wɔnaaa, wɔnyɛɛɛ wɔkɛɛ, because akɛ tsɔseee wɔ. Hewɔ wɔmiitao ni otsɔ lɛ kɛ kplama nɛɛ nɔ ni ji platform nɛɛ ni otswa omami ni okɛ lɛ awie. Atsɛɔ mi Mayu. Atsɛɔ Mayu. Miyɛ nyɛmi yoo ni atsɛɔ lɛ Mayu lɛ hu. Lɛ hu ediɔ tamɔ bo nɔŋŋ. Aleenɔ, wɔmiitao wɔbi omami yɛ. Aleenɔ leebi nɛɛ onyɛɛɛ o-wish lɛ aloo? Oh, ofainɛ daabi. Mimami etsɔ esɛɛ. Oh, Nyɔŋmɔ kɛ esusuma ato. Shi mɔ ni nyiɛ mi, mi-wish lɛ happy Mother's Day. Oh, okay. Mɛni tsɔsemɔ ko ni akɛha bo ni obaakɛɛ akɛ ewa bo yɛ owala shihilɛ? Oh, tsɔsemɔ lɛ babaoo. Just kɛ bo yoo ko yɔɔ, baakwɛ. Like, baakwɛ bɔ ni obaahi shi yɛ je lɛ mli aha. Hewɔ tsɔsemɔ lɛ babaoo. Onyɛmimɛi yei aloo osasomɛi ni miikwɛ wɔ, mɛni ŋaawoo yɔɔ kɛha amɛ? Ŋmɛnɛ ni aye fɔmɔ gbɛ nɛɛ. Ni mawo amɛ ji, kɛ amɛna bii efɔ amɛshi wɔnɔ. Amɛkwɛ amɛ ni wɔsɛɛ, ni gbekɛbii lɛ onyɛ akwɛ amɛ. Bɛ obaakɛɛ akɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ ona be ni okɛ wɔ egba sane. Ofainɛ yoo, ofainɛ bo oyiwaladɔŋŋ. Shidaa bɛ. Happy, happy Mother's Day to all mothers in Ghana. Sorry, the person you called cannot answer. Okay, unfortunately, wɔtswa shi mɔ ko wooo nɔ. But kɛji aleenɔ omami miikwɛ, mɛni wiemɔ obaakɛɛ lɛ? Kɛ ŋmɛnɛ kpaa nɔ, kɛ ŋmɛnɛ kɔɔyɔɔ mli, eshwɛ akɛ ebaakwɛ. Ofainɛ, nɔ ni makɛɛ mami ji akɛ shi, mi-wish lɛ happy, happy Mother's Day. Misumɔɔ lɛ waa. He fɛɛ he ni ebaakwɛ mi yɛ, ena akɛ ebiyoo onukpa etswa lɛ ni e-wish lɛ happy Mother's Day. Love you, mommy. Ah, that's so nice. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ona be ni okɛ wɔ egba sane, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ bo oyiwaladɔŋŋ. Ah, you look nice. You look nice. Hello, ma. Yeah. Hey, good evening. Good evening. Yɛ mɔ lɛ kɛ otswa lɛ TV nɔ. Miitswa bo yɛ TV nɔ, Chorkor Youth TV nɛɛ nɔ. Yoo, yoo. Ni mi-wish, yoo, jogbaŋŋ, mi-wish bo happy Mother's Day, moŋ shi miitsɔ lɛ kɛ opportunity nɛɛ nɔ. Mikɛ mida bo shi kɛha o-support, kɛha o-endless love yɛ wɔwala shihilɛ mli. Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, efee bo agbo. Amen. Kɛtsɔ bo he, wɔ Nyɔŋmɔ ejɔɔ wɔ ni moŋ wɔkɛjɔɔ bo. Amen. Amen. Love you so much. Oh. That's really emotional. Mina akɛ efee tamɔ ohiŋmɛi miitao ayi nɔ fioo. Oh. It's normal. Oh, wow, that's really good. It's so beautiful. Ona, mɔ, wɔna blɔfomɛi ni amɛfeɔ, "Oh, I love you, mommy, I kiss you, I hug you." Shi wɔkɛ lɛ kɛtsɔse wɔ. Bɔ ni shi wɔkɛ wɔna lɛ kɛ egbɛ esa ni wɔtsɔɔ wɔmami suɔmɔ ni wɔyɔɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ona be ni okɛ wɔ egba sane. Ofainɛ bo oyiwaladɔŋŋ, atsɔɔ mi lɛ kɛ platform nɛɛ. Thank you. Right. Mɛni ji ogbɛi ni nɛgbɛ oyɔɔ? Ofainɛ atsɛɔ mi Linda Naa Ayɔkɔ Mɔmi Tego. Miwie kɛjɛ Chorkor Niamey. Oh. AKA Naa Smallish. Okay, mɛni ofeɔ? Ofainɛ mifeɔ pedicure, manicure, mama kɔ, everything cure. Everything cure. Agege 205. Okay. Hewɔ ŋmɛnɛ ni akɛɛ nyɛgbi lɛ, ni ji Mother's Day lɛ, o-wish omami Mother's Day moŋ? Ofainɛ mi-wish mami Mother's Day, aunties, mɔ fɛɛ mɔ ni ji mami, amɛ-wish amɛ fɛɛ happy Mother's Day. Mɛni ji nɔ ko ni omami fee ni etɔ otsui nɔ, ni eha ni osumɔ omami sane waa kɛjɛ ogbekɛbiiashi kɛbata bianɛ? Ao, mimami efee pii eha mi kɛjɛ mibibioo mli. She was there. lɛ, ekwɛ mi mitee school. Even now, po still nɔ, ekwɛ mi, edamɔ misɛɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, nɔ fɛɛ nɔ mli, e-support mi. Ni ewa ni misumɔɔ lɛ waa. Ni kɛ wɔya sɛɛ fioo, ekolɛ story ko yɛ ni nɔ ko ba, ni omami fee nɔ ko ni ha ni ona akɛ, asumɔ mami, esumɔɔ misane waa. Oh, when no one was there, kɛjɛ mibibioo mli, even though my father was not there, when I was 3 years, mimami ekwɛ mi aahu, mɔ ko ŋshɔ ko ebaakɛɛ ni papa efo mi lɛ, lɛ hu efo mi, ebaashi mi. Shi even though ni papa efo mi, edamɔ as mother, as father ni ekwɛ mi ni ŋmɛnɛ mishɛ ni mishɛ nɛɛ. Okɛ omami miikwɛ wɔ bianɛ nɔŋŋ, mɛni obaakɛɛ lɛ? Kɛ mami miikwɛ mi, mikɛɛ happy Mother's Day, God bless you, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Kɛ kwɛmɔ ni okwɛ mi kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofee. I love you, mommy. Oh, mommy, we love you so much. Wɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ ona deŋgbele ni okɛ wɔ gba sane. Nyɛfɛɛ nyɛwo nyɛyiwaladɔŋŋ.